Muy fácil. Este choque, esta vibración que también se genera ahí, en el cierre de las válvulas ventrículo-arteriales, también, como un tamborcito, genera un sonido. Claro, un sonido debe ser de características diferentes al de esta válvula tan grande. Eso también lo veremos más adelante. El sonido que se genera por esta válvula debe ser diferente al de esta válvula tan grande, que es como si comparáramos el sonido de un tambor grande con el de un tamborcito pequeñito. Las características del sonido serán diferentes, ténganlo en cuenta. Finalmente, este sonido se transmite ¿hacia dónde? Hacia los ventrículos o a través de las mismas arterias. Ojo, ¿dónde está esa solución de continuidad? Ese ámbito compacto, ese espacio compacto por el cual el sonido puede fluir más rápidamente, como el sonido fluye en el agua. Está compacto y los animales activan el sonar y ese sonar puede fluir a través del agua por estar así compacta. ¿Dónde está ese ambiente compacto? ¿Acá en este ventrículo que está medio vacío o acá en las arterias que acaban llenas de sangre? Claro, naturalmente, el sonido va a fluir a través de las arterias, porque las arterias le permiten esa solución de continuidad por la cual puede viajar. Por la disposición anatómica, el sonido producido por la arteria pulmonar se va a dirigir hacia la izquierda, y el sonido de la arteria aorta se va a dirigir hacia la derecha. Recuerden el arco aórtico y recuerden la curva o la inclinación que tiene la arteria pulmonar hacia el lado izquierdo, que nace más o menos así, desde el ventrículo derecho. Entonces, estos dos sonidos no se van a dirigir hacia los ventrículos o a través de la masa ventricular, porque una condición era que existiera algo compacto que pudiera permitir la progresión de las ondas, y este algo compacto es la sangre que cargan las arterias pulmonares o la arteria pulmonar y la arteria aorta, dirigiéndose hacia la parte superior. Conclusión de esta primera parte, podemos observar que el sonido de las válvulas aurículo-ventriculares se dirige de manera descendente, el de las sigmoideas de manera ascendente. Tenemos un concepto de que las características del sonido deben ser diferentes, porque este es un tambor grande, estos son tamborcitos pequeños, y que de acuerdo a las características anatómicas tanto de la arteria aorta como de la pulmonar, los sonidos van en direcciones opuestas. De esta manera se genera un segundo ruido que en nuestra continuación podríamos observarlo al final de la sístole. Un segundo ruido, el S2. Pero vamos a observar ahora y vamos a estudiar ciertas características muy especiales de este segundo ruido que le hacen diferente del S1. Ahora veamos ciertas características especiales de estos ruidos. Por ejemplo, ya les dije que el primer ruido es un ruido compacto, es un ruido que se genera por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, y las dos válvulas, tanto la mitral como la tricuspidea me refiero, cierran casi de manera sincrónica, al mismo tiempo. Entonces, si ponemos acá los dos ruidos, decimos que el S1 es generado por el cierre de la válvula mitral y tricuspidea, pues lo podemos incluir en un solo momento. Es como en este momento se cerraron las dos. Pero resulta que el segundo ruido puede estar separado el componente aórtico del componente pulmonar.
Estoy diciendo que en el segundo ruido el cierre de la válvula aórtica puede estar un poquito distante del cierre de la válvula pulmonar. ¿Por qué? Veamos el fenómeno, cómo ocurre. Es muy sencillo. Resulta que durante la inspiración, muy atentos, condiciones fisiológicas, durante la inspiración, nosotros llenamos de aire nuestros pulmones y este fenómeno de generar presión negativa, de incrementar la presión negativa en nuestra caja torácica, hace que el retorno venoso de nuestro cuerpo, el retorno venoso incremente. Esta presión negativa, ya lo que vimos de las pleuras, del comportamiento del pulmón en la caja torácica, eso nos puede ayudar a comprender que al expandir la caja torácica se genera una mayor presión negativa, lo cual hace que la sangre regrese a nuestra aurícula y a nuestro ventrículo derecho más rápidamente, como que generamos una pequeña succión de esta sangre. Claro, la que llega tanto de la vena cava inferior, es de nuestra parte inferior del cuerpo, y la vena cava superior. Las dos se ven comprometidas por este fenómeno de succión e incremento de la presión negativa durante la inspiración. Tal que en ese momento, en la inspiración, incrementamos el volumen dentro del ventrículo derecho. No sería el mismo volumen si el corazón se llena durante la inspiración o durante la expiración. Hay más carga cuando estamos inspirando y el corazón se está llenando. Entonces, ¿qué ocurre? El flujo y el retorno venoso incrementa para el ventrículo derecho y el flujo y el retorno a través de las venas pulmonares disminuye en el ventrículo izquierdo. ¿Por qué? ¿Cómo así? Resulta que en la inspiración hay una distensión de esas venas pulmonares, se distienden las venas y permiten soportar mayor cantidad de flujo, mayor cantidad de sangre. Las venas que están en los pulmones, por esa misma presión negativa, se distienden y mantienen mayor cantidad de sangre dentro de ellas, tal que el retorno al ventrículo izquierdo disminuye. Entonces, razones por las cuales durante la